Here are some women ancestors that we should always remember. Caciques Anacaona, Haiti. Akbaraya Toya, Dahomey, Haiti. Marie-Claire Rose Félicité Bonheur, Empress Félicité of Haiti. Kim Pavita of Congo. Catherine Flon, entrepreneur, Haïti. Anne-Cécile Fatima, Mambo, Haïti. Marie-Jeanne, chef troupe guerrière, Haïti. Captain Guillaume Charlot, Haïti. Afemida Guy, Haïti. Queen Mother Ya Asentewa, Ghana. Marie-Sainte Dédé Basile, Head of Logistics, Haïti. Grande Guitonne, Mambo, Dahomey, Haïti. Madame Paul Louverture, Haïti. Henriette Sema, espionne, spy, Haïti. Dandara, freedom fighter, Brazil. Estabel Tonnerre, Haïti. Higuenamoto, Caciques, Haïti. Dieudonne Haute, Haïti. Lieutenant Pierrette Jolibois, Haïti. Queen Marie-Louise of Haïti. Lieutenant Sanit Belair, Haïti. Grande Pélagie, farmer, Haïti. Choulout, revolutionary singer, Haïti. Romaine la prophétesse, warrior, Haïti. Princess Améthyste, warrior, Haïti. Almina Mambo, warrior, Dahomey, Haïti. Assam, warrior. Madame Pajot, informant, Haïti. Freedom fighter Carlita of Cuba. Queen Nzinga of Matamba, Congo. Queen Mary of St. Croix, freedom fighter.